ខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំប្រជុំ3ចំពោះគុណព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដែលជារតនៈជាទីគោរពនិងជាទីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងនិងសូមក្រាបនមស្ការព្រះអង្គម្ចាស់គ្រូនិងលោកគ្រូដោយសេចក្តីគោរពហើយសូមគោរពបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរទាំងអស់នៅលើពិភពលោកណាទៀតនឹងក្នុងរាត្រីថ្ងៃមួយកើតត្រូវនឹងពុទ្ធសករាជ2559ហើយក៏ត្រូវនឹងគ្រិស្តសករាជ2016ផងដែរក្នុងរាត្រីនេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំប្រតិចារក៏នឹងវិលត្រឡប់មកជួបបងប្អូនសាជាថ្មីកាលកន្លងទៅហើយខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក៏នឹងចាប់យកព្រះធម៌ដែលពោលអំពីអខេតវត្ថុអខេតវត្ថុនេះគឺជាធម៌នៃចំណែកសេចក្តីពីរនេះខ្ញុំឃើញសង្គមយើងណាទៀតណាគឺកំពុងតែស្ថិតនៅត្រង់ចំណុច9ហើយនឹងត្រូវកំពុងតែទទួលនៅភាពវិនិច្ឆ័យនឹងហើយហើយក៏ឃើញច្បាស់ហើយក៏បានលើកយកធម៌ទាំង9ជាចំណែកនៃសេចក្តីវិនិច្ឆ័យនៅក្នុងព្រះគម្ពីរព្រះសត្តនបិដកទីឃនិកាយបាតិកវៈនឹងរួចហើយហើយបើនៅក្នុងព្រះគម្ពីរណាទេណាព្រះអភិធម្ម9បរិឆេទលោកបានលើកយកពោលមកថាមានរហូតទៅដល់10ទៀតចឹងក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំព្រះករុណាខ្ញុំក៏នឹងលើកយកព្រះធម៌មួយដល់ដែលគ្រណថាជាវេវចនៈមួយគឺជាធម៌នៃចំណែកសេចក្តីវិនិច្ឆ័យមួយទៀតគឺជាធម៌9ដូចគ្នាដែរជាចំណែកពិសេសចឹងណាទេណាវិសេសថាតាដូចម្ដេចព្រះដ៏មានព្រះភ័ក្ត្រទ្រង់បានត្រាស់សម្ដែងថាអខេតតបដិវិន័យណាទេណាហេតុសម្រាប់កំចាត់បងគំនុំ9យ៉ាងណាទេណាបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរទាំងឡាយធម៌នេះបានសេចក្តីថានិយាយអំពីការកំចាត់ឬក៏ហេតុកំចាត់បងនៅគំនុំទាំង9យ៉ាងឈ្មោះថាអខេតតបដិវិន័យណាទេណាហេតុដែលសម្រាប់កំចាត់គំនុំតែព្រះធម៌នេះបានបញ្ជាក់ច្បាស់ថាហេតុកំចាត់គំនុំសួរថាតើអ្នកដឹកនាំក្តីឬក៏អ្នកដែលកំពុងតែមានតួនាទីឬក៏មន្ត្រីរាជការក្តីកំពុងតែចងគំនុំនេះឬយ៉ាងណាបើកាលណាលោកណាខ្លះឬក៏លោកមួយចំនួនណាដែលកំពុងមានធម៌ដែលលើកយកអំពីការចងគំនុំហើយក្នុងរាត្រីនេះធរនេះគឺនិយាយអំពីការមិនចងគំនុំអញ្ចឹងបើកាលណាមន្ត្រីរាជការមួយចំនួនឬក៏អ្នកមានឋានន្តរៈសក្តិណាមួយចំនួនធំណាស់ទេណាមានគំនុំហើយក៏គូក៏បីលះទៅបើកាលណាអ្នកនៅតែចងគំនុំយ៉ាងនេះសក្តិវិនិច្ឆ័យត្រង់នោះគឺកើតមានមិនឈប់មិនឈរឡើយហើយដើម្បីនឹងកំចាត់នៅសក្តិវិនិច្ឆ័យនោះបានដរាបណាយើងចាប់យកនៅធរវិស័យហើយចាប់យកនៅអខេតបបដិវិន័យនេះវិញទើបយើងកំចាត់បងនៅគំនុំទាំងអស់នោះបាននៅសេចក្តីវិនិច្ឆ័យនោះបានអញ្ចឹងវិសេសថាតើយ៉ាងណាវិសេសណាទេណាឬក៏យើងអាចនិយាយថាពិសេសវិសេសលភាពអញ្ចឹងណាទេណាគឺភាពផ្លែកវិសេសវិសាលណាល្អណាប្រពៃណាទូលាយទូលាយណាផ្លែកណាទូលាយល្អណាស់ណាទេណាប្រសើរណាស់ផ្លែកប្រសើរណាស់ល្អផ្លាយទៀតពិសាលផងវិសេសវិសុទ្ធណាស់ទៀតណាស្អាតវិសេសស្អាតឥតមានម៉ងប្រៀបបានដូចជាក្រពេចប្រៀបបានដូចជាសាំងណាស់ទៀតណាមានសម្បល់សស្អាតវិសេសវិសាលណាស់ទៀតវិសេសក្រៃលែងវិសេសជាងគេទាំងអស់របស់នោះមិនវិសេសវិសល់អ្វីទេឃើញទេទៀតបានន័យថាល្អរកអ្វីព្រៀបផ្ទឹមប្របានចឹងបើកាលណាវិស័យហើយដរាបណាអ្នកកាន់អំណាចក្តីដរាបណាមន្ត្រីរាជការក្តីដរាបណាអ្នកក្រោមអាវាទក្តីដរាបណាអ្នកគ្រប់គ្រងក្តីកំចាត់បងធរដែលជាចំណែកនៃសេចក្តីវិនិច្ឆ័យទើបយើងអាចចាប់យកនៅភាពវិស័យនេះបានចឹងណាទេណាចឹងព្រះដ៏មានព្រះភ័ក្រលោកបានត្រាស់សម្ដែងណាទេណាបកលកំចាត់បងនៅគំនុំទៀតដោយគិតថាអ្នកនេះបានប្រព្រឹត្តអំពើមិនជាប្រយោជន៍ដល់អាត្មាអញ្ចឹងណាទៀតណា
Hai pro hẹt nô, ba ở thma ánh, thờ ta tâu, nẹ nô huynh ta, nâng ban chia ca ở vầy. Bọn ôn chôn rùm chết khám hai tặng lại, bọt thô ni bì rô nà. Ba ca na, nẹ na mà nẹ thờ ban thang ngay nà. Ba nẹ na mà nẹ cổ rục ban, khăn ông thang ngay nà, khăn ông nà tì nà. Dô lạc ba tha, nẹ nô huynh ta, nâng ban chia ca ở vầy. Ba nâng ban nây tha dương, bọ chào nâu đông phlơng. Bỏ cho nâu hào tha lũng bênh đó một. Bỏ cho nâu cầm bật đó một rồi. Đại cầm bông tạ chắc đó. Nâu khăn ông hạ ra tây rồi bỏ. Nẹ đặc nôm cái đấy. Nâu khăn ông nẹ đại cầm bông tạ cầm trô cái đấy. Cho bàn hai nữa tên à. Bỏ cho cầm chặt băng tên. Nâu cầm nóng đòi kết tha nẹ ni tên. Cầm bông bỏ bật nè tên á. Ẩm bơ bần chia bỏ giói đó là thma anh. Chăm nè tên á. Chăm thả nâng bàn thơ. Cầm bông thơ nâng thơ. Bỏ hẹt nô. Ba ạ thma anh thơ to tàu. Nẹ đồ vĩnh nè tên á. Ta nâng ban chế ca ở vầy. Khơn tha át men ở vầy tàu tàu xóa nè tên á. Át bà giáo. Nâng khuyom lực chấp lực tiền. Âm pi bánh hà. Ca mân chong pi. Ca mân chong cũng đúng nè tên á. Đồ giang. Nâng. Đồ giang. Dương tiền ọc nè. Nâu khăn ông lốc nè. Bởi đó mình bởi phía trong bàn trách sẵn đầy thá bì rồng ngọp đòi ca mình chọn bì. Bởi cá na mình chọn bì hai xuất thật ta bì nụ viên nâng mọc đòi dưỡng đà rư giang nà. Hai bởi dương chọn bì hai xuất thật ta viên miên bởi giói ấy. Khai nơi tiền. Cá na dương dô tha viên miên bởi giói ấy dàng nâng hai. Bề nụ hai tợp dương ban nâu sạch đầy vì sáng nà tiền à. Khai nơi tiền. Bởi có cầm chặt băng nâu cầm núm đòi kết thà nẹ ní nâng b Khi này tiền đó là thma anh. Bù hẹt nó, ba là thma anh tiền thơ tạp tàu hai. Nẹ nó vinh, nâng ban chế ca ở vầy khiêm lơ gọt tia họ. Ba bọc con na mùi kê mình con trổ. Ba bọc con na mùi kê mình sở lành. Tiền á, hơi kê mình bình chất đừng khuôn. Ta bọc con đa kê mình con trổ hai dương tự chọn tiền hùa. Dương dô thả o nào, vì miễn bà giói ấy. Tại tu bây kê gom trô ạ thma anh cả đói, kê mình trôm gom trô cả đói. Bà ạ thma anh tự chọn cầm nông chọn pi nâng bọc con nó cứ miên bà giói ở vầy. Bà rùa nẹ nó co chỉ chiếm chô ra bó anh. Hới, bà ca na anh tự chọn pi hát đô chỉ anh chọn pi chiếm khuôn anh tay bà nọ. Rứ cả tha chọn pi nâng con khuôn anh tay bà nọ. Rứ cả tha chọn pi nâng. Mà đái nâng ở bọc khuôn anh tay bà nọ. Hát đôi chân này. À thma anh mình cú na chọn cầm đúng việc bán bởi giói ấy. Cả na dừng vô là dạng này hơi nói thế nè. Dừng ban nâu chia chậm nay vì xe hơi. Bồ cứ sạc đầy tốt, sạc đầy cần vó là cứ mình miền tê. Dừng miền tay con nó vì xe là phép nói thế nè. Phép lại, vì xe vì sao, tu lấy phép tiền. Tu lấy, nè, bỏ xa phép nè, lọ nè nói thế nè. Hai đổi chân này, bà cả na dừng cầm chặt bàn hơi. Bè nông ánh sốp hẹp mẹn còl. Bè nông ánh vị sai. Bè nông ánh bị sai. Bè nông hai đa chìa phép sốt đọc sốt đâm. Công càng khăn ông sẵn công bỏ dưỡng. Cứ miền khăn ông bè nông. Bọc còl. Cầm chát băng nè tên nè. Cầm chát băng. Cầm oi miền cầm nông. Đòi kịch thá tên nè. Nẹ nị ban bỏ bật. Mình chia bỏ dòi đọt bọc còl chả ti sở lành. Thế nè tiền. Chô đọt bọc còl mình chả ti sở lành nè Nâng bọc con nô, bá ạ thma anh thơ tọp, tàu nẹ nô huynh tiền. Ta nâng ban chế ca ở vầy, bọn ôn chôn rùm chết khám ai tặng lại. Thô miền bắt bì rô nà, ta ạ phọp nà đòi xa dương, mình sau ban sắc xa riêng sốt ở chết đắng nà thế nà. Nâng bọc con cầm chát băng nô cầm nôm, đòi kết tha, nẹ ní cầm bông tay bà bật, ẩm bơ mình chế bà giói. Đó bọc con. Chỉ tì sở lãnh nè tên nè, chỉ tì cóp chất ở bà ạ thma anh. Bù hẹt nó nè tên nè, bà ạ thma anh thơ tọp tàu vinh. Tàu bọc con nó vinh, nè nó vinh nè tên nè, ta nâng ban chế ca ở vầy. Vì ạp bà giói tôi đã xóa nè tên nè. Chân tiền ọ năng, bà kà ná dương ban lè chào hai. Hào tha ạ khét tắp bạ đạ vì nầy nâng. Hẹt đai mình chọn cầm đồng nâng. Pê nâng anh tên, sạch đầy sóc cát mặc đo sẵn cùng nụ hơi. Nâng, đôi giang Kìa vụ của má nó tên ná, đai kì chắp mà đai nâng ở bọc. Nâng bởi rì chìa mà kháng chắp mà đai nâng ở bọc vô tàu xâm lạp. Pê đai kì bản đai vô tàu xâm lạp nó tên ná. Mà đai có bàn đâm, con thả, con,
Chỗ nè cầm kết ca lên hai cò nè cầm kết ca lên ở sọ. Đâm bẩn nâng nè tên là tớ bắt kê tha bắt đam mên bạp hẹt trong bàn ta xâm đánh thá. Nâng bí rộng ngọp đầy ca mình chọn bí. Nâu bê đá mình chọn bí dạng nâng. Có bẩn tay thô nê tên. Thô nê mên cầm rật chấu chiêng. Đò rạp ná dương tàng ọc nê bẩn tùm. Đò rạp ná dương tàng ọc nê prang prang sạc xa riêng sốt. Ôi bán, ôi dốl. Tớp dân ai đó, tớp dân ai chấp dục bởi thổ ní, thơ chia cầm rộng cá, thơ chia cương ả lăng cá, hơi dựng đó nâu. Mình nè, bồ cư ả à vụt đồng một xuôi đai xâm lập tuần ảnh phóng, xâm lập chết ảnh phóng cứ đời xa ca sạc xa năng hời. Hết đổi chứ này. Bạn này thả. Bạn thơ. Nâng, ná, bạn thơ cầm bông thơ nâng thơ. Bạn sẽ đầy thả, mình phải giói, đó là thơ mà anh. Bà ạ thơm anh chọn cầm nấm trong phút bọc con nốt cứ miên bà giói ở vầy. Mũi thế ná. Vì, bàn sẽ đầy thá bọc con bàn thơ. Cầm bông thơ nâng thơ. Đó bọc con chia tí sở lãnh để bỏ anh. Bàn sẽ đầy thá mình thơ ná thế ná. Mình thơ đó bọc con chia tí sở lãnh chia tí bình chất để bỏ tạ ạ thơm anh. Bà ca ná ạ thơm anh chọn cầm nấm. Tàu căn bọc con nốt sụ thá ta việc bàn bà giói ở vầy. Bà cao na dương rư nẹ đắc nôm, khôn ông sống cùng khám ai plak cầm đất này ở ổn thế nào. Bề năng cư dương bán nâu thô vì xe hai, bán nâu phép ở cha hai, vì xe thì sọt hai, sát vì xe hai, sát ất miền mong hai, thế nè tiên, vì xe, vì sáu, vì xe cây lên, vì xe chiêng kê tưởng ổn nâu lơ bị phục lốt, có dương ai tha bàn. Bọt tì bay, bán sẽ đầy thá, bốc gọl. Bạn thơ hai, cầm bông thơ hai, nâng thơ, tên á, nâng thơ, đó bọc gọl, mến, chả tì pinh chật, bạn thơ nữa tên á, bạn thơ, cầm bông thơ, nâng thơ, đó bọc gọl, bồ cứ mến chả tì pinh chật, ní có chong cầm nùm, tác bà sân chế bọc gọl nâng dốt cho bà tha, à thơm ánh, chong cầm nùm, tổ căn, mà nụt nốt, tổ căn bọc gọl nốt, vừa miên bà giói ở vầy. Cả ná dường dôl chẳng năng hai. Bọn ôn chôn rùm chật khám ai tặng lại. Dường cầm bông tệ plát nâu cầm nít ạc cọ. Bồ cứ sạch đây vì nế. Chạp giọt nâu sạch đây lọ. Bồ cứ chia cầm nít vì xài năng hai nế tên á. Pê na vì xài hai. Pê nụ thông thang hai. Pê nụ rẻ khám ai có rì kia thla hai. Rì rê hai khăn ông pê nụ nế tên á. Sạp bài rì rê có cạt lăng sạch trấu. Nẹ chật khang. Mình ai miên nẹ nam mà nẹ. Hiền. Mọc dê dì, hiến, mọc thơ ở vấy, đo sẵn cúng, dường nụ ba lời, bì bố ở vấy, bì bố dường sẵn lãnh sạch chêm dường, dường mình miên cầm nật kịch chong bia tể, dường mình miên cầm nật kịch thơ ở miên ạ khét tạ vật thổ đi. Các khăn ông sẵn cúng nụ, các khăn ông bỏ nụ nụ tể, ca nà lơ gỡ tiêu họ. Bà ca nà dường miên cầm nật chong ạ khét hời, priếp ổ bà ma thả dường sẵn lạp kê mà nẹ ổ bộ kê rư gò côn kê, dường cầm phê tha, côn kê. Bọn kê có nâng trâu chong bia nâng dương đẻ. Chân bà ca na dương bà con mà nẹ đặc nòm cái đấy. Mình trây rê chạy ca cái đấy. Dương bằm bắt rư có tầm lẹ cháu nâu ạ khét tạp vật thổ đi thang ngay na hời. Dương chạp giọt nâu ạ khét tạp bạc đạo bì này hới. Bà này thả hết bình chong cầm đồng hới. Khả nông bề nút bà con nẹ mọc chong cầm đồng dương cư mình miên tỉ. Bì bà rù ở vấy dương ai sẽ đầy sóc. Dương ai nâu ạ phây đò kê ná tên ná cực cực nỉ. Bọn ôn chôn rùm chết cho tí cửa rục. Cà bồ đòi dô tờ tàm cà phê và liên miên cầm đọt nà tên nà khá nhóm bè cạn nà khá nhóm. Xôm krap đà mạc sạc ca thay bằng cùng lia chùm riêp lia. Bọn ôn trăm tay bà nè sân tiền. Chạ rà nạ tê chê tiền nà. Côn nà tê chê. Bà nha tê chê. Bò nhờ tê chê. Thò mà tê chê. Xôm kát miên đòi bọn ôn. Khá nóng đầu chật chân năm thamay mọc đòi nì phòng. ខ្ញុំព្រះករណាខ្ញុំសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលាជម្រាបលាត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះសិនបាទ